l'enfant rêveur. Abandonnant tout à coup mes jeunes compagnons, j'allais m'asseoir à l'écart pour contempler la nuit fugitive ou entendre la pluie tomber sur le feuillage. René, où vas-tu, bel enfant? Tous les jours je te vois, au matin, t'échapper par la porte du bois, et, déjà renonçant au jeu du premier âge, chercher dans les taillis un solitaire ombrage. Et le soir, quand, bien tard, nous te croyons perdu, répondant à regret au signal entendu, tu reviens lentement par la plus longue allée, la face de cheveux et de larmes voilées. Qu'as-tu fait si longtemps? Tu n'as pas dans leur nid, sous la mer enlevée, les petits réunis? Pour un chapelet d'œufs, dont tous les ans l'on change, jamais tu ne troublas fauvette ni mésange. Hier encore tu lâchas un bouvreuil prisonnier, et tu n'aimes qu'au bois les soupirs du ramier. Dans tous nos environs, une lieue à la ronde, jamais tu n'as pu voir de jeunes filles blondes, et d'un an plus que toi, qui viennent tous les jours t'attendre innocemment, veille jouer toujours, et te donne à tenir sa boucle dégrafée, puis sous l'éclair taillé le bois n'a plus de fée. Où vas-tu cependant? Et que fais-tu si seul? L'autre jour je passais, assis contre un tilleul, le front sur les genoux, sur les yeux ta main blanche, dans les cheveux noyés comme un tronc dans ses branches. Ému profondément, tu gémissais tout bas, et tu ne levas point la tête au bruit des pas. De quoi peux-tu pleurer, bel enfant, à ton âge? Déjà ton jour d'hier a fui sur un nuage. Un brouillard si doré couvre ton avenir. À l'horizon, de loin, qu'as-tu cru voir venir? Ah, serais-tu de ceux, je commence à le craindre, de ceux qu'embrase un feu que rien ne peut éteindre, que dévore en naissant un regret éternel, l'absence de quelque être oublié par le ciel, de ceux dont l'âme tremble à des voix inconnues, et gémit en dormant comme un lac sous les nues? D'abord le lac est frais, et clairs sont les eaux, à peine un vent plaintif incline les roseaux, et l'enfant amoureux de suaves murmures, des saules entr'ouvrant les pleureuses ramures, avance un front vermeil, comme entre les lilas, son amphore à la main, penchait le bel lilas. Dans ce grand lac de l'âme, il regarde et s'arrête. Un pur soleil levant, des flots rasant la crête, émaille au loin l'écume, et d'un éclat changeant, peint le dos des poissons écaillés en argent. Ô jeune enfant, prends garde, il en est temps encore. Ne reviens pas au lac tous les jours de l'aurore. Loin de ta mère, enfant, ne viens pas jusqu'au soir, te mirer, écouter pleurer sans savoir. D'abord, ce ne seront que vagues mélodies, dans les joncs, par degrés quelques voix plus hardies. Mais un jour te viendra l'âge d'homme, et pour lors tu verras ces eaux naître et fuir de beaux corps. Et tu voudras nager, et bien loin les poursuivre. On te dira des mots dont tout le cœur s'enivre, et tu répondras oui. Brûlant, plein de rougeur, son rocher déjà s'est lancé le plongeur, et l'ombre fermée a blanchi sur sa tête, comme un gouffre qui prend et garde sa conquête. Un triste écho succède, et le rideau mouvant des saules d'alentour frissonne sous le vent. Pauvre enfant qui plongeait avec une foi d'ange, que ton œil détrompé soudainement tout change. Au lieu des blancs cristaux, des bosquets de corail, des nymphes aux yeux verts assises en sérail, et tressant sous leurs doigts, à défaut de feuillage, les solides rameaux semés de coquillages. Qu'as-tu vu sous les eaux? Précipices sans fond, arêtes de rochers, sables mouvants qui font, monstres de toutes formes entrelacés en groupes, serpents des mers, dragons en tortueuses croupes, crocodiles vomis du rivage africain, et, plus affreux que tous, le vorace requin. C'en est fait, pauvre enfant, de ta jeunesse amère, et sur le bord en vain t'appellera ta mère. Et quand tu reviendrais, par miracle échappé, quand, au feu des midis séchant ton corps trempé, tu sentirais un peu renaître ton courage, et que,
Parle à jamais des scènes du naufrage, sur ton luth vierge encore, sur ta flûte de buis, tu voudrais aller chanter durant les longues nuits. Personne sous tes chants ne suivra ta pensée, et de loin on rira de la plainte insensée. Et quand, nouveau miracle, à la lyre soumis, enchanté de ces mots divinement gémis, plein des cris arrachés à tes douleurs sublimes, et de ces grands récits qui rouvrent les abîmes, tout mortel ici-bas qui souffrit un seul jour, adorerait ton nom et t'aimerait d'amour. Toi, poète, toujours, comme un enfant sauvage, sous un charme inconnu t'égarant au rivage, tu vivras à rêver sur l'éternel tableau, à regarder encore tomber tes pleurs dans l'eau, à saisir dans la voix de l'écume plaintive quelques noms oubliés de nymphes fugitives, à voir au flot du lac un soleil ondulé, et l'affreux souvenir revenant, s'y mêlé, gâtera tout, soleil, flot bleu, doux nom de femme. Malheur à qui sonda les abîmes de l'âme.